президентті тез сайлау керек қой. Былай арып тұрып жүрге болмайды ғой. Елбасымыздың жақсы болғанын біз де қалаймыз. 20-шы жылы? 2020 жылы. Өзі заңда солай емес па? Бір жылдан кейін. Білмеймін. Өту керек осы 20-шы жылдың басында. Иә. Енді оның уақыт кетті ғой. Бәлкім өтпесті. Білмейсің ғой қазір не болып жатқанын. Олар өздерін ойлаған істеп жатыр ғой. Халықпен санаспайды ғой. Өзінің мезгілімен. Мезгіл қалай солай. Сонымен. Өзінің уақытында. Қазір енді ол уақытша болып отыр ғой. Қалай өзгертетін енді оны мен білмеймін. Білмедім оны. Өкімет біледі. Жай халықпыз ғой. Қалай шешесі солай болады. Ештеңе айта алмаймын. Ол енді халық шешеді ғой. Референдум бола ма ол. Басқа ештеңе айта алмаймын. Дұрыс деп ойлаймын бір жыл. Өйткені қазір ол мысалы жұмысына енді кірісті. Бір жылда ол жемістерін көрсете алады. Мысалы халыққа қалай жұмыс істейді. Өйткені 2 ай ол өте аз уақыт деп ойлаймын негізі. Осы меніңше жылдың аяғында болу керек. Декабрь айында ма жаңағы?